Kus kohas asub Eesti sügavam karjäär? Edukam karjäär saab alati alguse õpingutest. Kas õppida kodus või välismaal? Kas on võimalik ametit õppida töö kõrvalt? Karjääri info annab sulle täieliku ülevaate nii kõikidest õppimisvõimalustest kodu ja välismaal kui ka tööturu vajadustest. Küsi vastuseid kõigile oma karjääri planeerimist puutavatele küsimustele oma koolist või teavitamis- ja nõustamiskeskustest. Teavitamis- ja nõustamiskeskused üle kogu Eesti. Vastused elutähtsatele küsimustele.